Helo boys, croeso I Llew-Fod. Nawr, dwi wedi bod yn gwylio gêm Llewod yn erbyn Western Force, ond dwi wedi bod yn gwylio'r gêm mewn cwmni gogoneddus, anrhydeddus. Sgwylwch pwy sydd gyda fi? McBryde, Alun Wyn Jones, Gareth Edwards, Syr Gareth Edwards, sorry, Syr Gareth. Fi teimlo fel dylen ni fod yn, I don't know, bowing neu should I do a curtsy? Yeah. Joio ni hwnna, do fe boys? Gathon ni coffees, gathon ni bic and baps. Nethon chi fwynhau'r gêm? Dyma fi mwynhau'r hanner cyntaf. I dy funud ola o'r hanner cyntaf. A pam gath Thomas i anaf yn croesi dros o am gais. Fe ath ychydig bach o'r hwyl mas o'r gêm I fyny. Achos fi'n gallu teimlo, cyd-teimlo gyda fe. Wedi digwydd I fi ar taithiau. A wedi digwydd I fi ar taith Llewod. A ni'n meddwl oedd e'n waren arbennig o dda ac yn edrych yn fendigedig. So, gobeithio ta dim ond anaf fach yw e. Ie, croesi bysedd. Beth am eich sylwadau cyffredinol chi, McBryde? Lot gwell yn dod. O, lot gwell. Oedd e'n dipyn o brawf roedd dechrau'r gêm, a hanner agoriadol yn enwedig. Oedd pac oedden nhw wedi dewis Llewod, oedden nhw'n disgwyl nhw dominyddu, ma'n agosod, scrum, llunella. Ond oedd y gêm ddim fel hynna. Oedd y gêm yn gêm agored, lot o gicio, pel a dir y chwarae. Ond welson ni yn yr ail hanner wedyn, efallai ar ôl yr eilyddion dod ymlaen, bod nhw yn dominyddu yr agweddau yna. Ond fel tîm y ffordd, wedi siŵr bod nhw'n hapus I cael I profi yn gynnar yn y daith. Fel bod nhw'n cael dipyn bach reit, oce. A mae tîm yma nhw'n mynd I codi gemau ni'n erbyn nhw. Western Force, mae siŵr bod nhw ar I gorau yn y hanner cyntaf. Felly, cael y fath yno brawf yn gynnar yn y daith, mae hynna'n beth positif, ond oedd y nifer o unigolion wedi sefyll allan, ond o'n I hynod hapus dros Dan Sheehan. Gêm gyntaf fel capten, arbennig. Yeah. O'ch chi gyd yn dywel iawn yn gwylio'r gêm, ddo? O'ch chi'n barchus iawn yn gwylio'r chwarae ac yn mwynhau'r adloniant. Oedd yn cwrw I gael mewn. O'n i'n mwynhau e. O, ddim lot o chat ych chi fi'n trio gweud. Alun Wyn, beth nes di o'r 80 munud na? Mae gêm yn dda, perfformi ar y gwella, y gêm cyntaf yn Ariannin yn Dublin. So, dwi'n meddwl Andy Farrell yn hapus yn sgwrs efannol. Fi'n cyd-fynd gyda hwnna, achos beth oedd yn bwysig hefyd, oedd Western Force wedi waren dda yn yr hanner cyntaf yna, wedi gofyn sawl cwestiwn, ac wedyn ni dethon ni lan gyda'r atebion. So, nag y des gêm, a dyna'r gêm rwydda. Os dyna'r gêm rwydda o'r daith, fi'n credu mae lawer fwy o broblemau yn mynd I fod rhwng y cornel. Ond ni'n credu bod y Llewod wedi cael gofyn sawl cwestiwn a fi'n credu nhw wedi ateb rhan fwyaf o nhw. Wel, yn anffodus, ni'n pedwar nistaf yn Gyrdydd, ond mae nifer o gefnogwyr y Llewod mas na, a mae Rodri Jones o Gynarfon wedi bod nistaf yn gwylio'r gêm na yn y stadiwm, a mae dy fe cwestiwn I ofyn I chi'ch tri. Greu un cwestiwn i'r panel I gyd. Fel chwaraewr o Llanymddyfri, Tide Burn, ydych chi'n meddwl bod o'n amgychwyn yn y boiler room 4-5, ta ydych chi'n meddwl bod o am gychwyn yn 6 neu 7 i'r Llewod? Diolch. Diolch Rodri, a un peth fi'n credu dysgon ni o hwnna, bod Rodri bendant ddim wedi bod mewn unrhyw tafarn cyn y gêm mas yn Perth. Oedd e'n sobor yn gofyn y cwestiwn na. Reit pwy sy'n siateb y cwestiwn na? Tide Burn, 6-7 neu yn yr ail reng? Mae'n dibynnu pwy mae chwarae, pwy sydd yn y reng, yn yr ail reng I ddechrau ffwrdd. Mae Taig, mae'n wedi rhedeg y llinell yn ymosodol, mae'n dda yn amddiffynol. Ydy chwarae fo yn y 5 blaen yn tynnu oddi wrth I gêm o amgylch y cae. Welson ni yn gystadlu yn ardal dacl. Dwi'n siŵr bod nhw'n mesur I gêm ar faint o jackals mae'n cael yn ystod y gêm. Felly mae'n dibynnu hefo pwy y cyfuniad o'r ail reng hefyd. Dwi'n gwybod, Alun Wyn, so ti'n gwybod? Ie, dim ond siŵr, cos mae reng ôl yn Iwerddon, Swiss Army knife. But mae cwestiwn eto a Oli Chesham, cos Oli Chesham yn chwarae 4-5-6. So, a lot of options hefo'r Lico'r cyfariaeth bach na, reng ôl Iwerddon fel Swiss Army knife. Wel. Sa'n I glywed? It's Lowers. A beth ydy farn di, Gareth?
Fi cyd-fynd yn y pwynt yw, mae'n holl bwysig yn y rengol na, achos dyna ble ni'n mynd i ennill y rydd y bel da. So, gobeithio, dywys nhw'r tri gorau sy'n chwarae mewn beth efnos neu ddoi. Wel, newn ni aros ar y pwnc bach hyn de. Os ni'n edrych ar y tîm nath ddechrau, neu nath camu ar y ca heddi a wythnos diwetha, pwy sydd wedi sefyll mas i chi yn ystod y ddwy gêm diwetha? Pwy sydd wedi rhoi llawn o lan ar gyfer y Cris Prawf ne? Gareth, na i ddechrau? Wel, fel glywon ni fyna nawr, mae rhaid i ni cyd-fynd. Pollock, dwi ddim wedi gweld llawer o fe, mae rhaid fi gyfadde yna. Ond o'n i'n meddwl, dros y dwy gêm diwetha, mae wedi bod yn arbennig. Gareth, mi eisiau dod i arfer dy'r mic sy'n. Dwi'n cofio bod ti ar Top of the Pops neu rhywbeth yn canu, a ti siarad mewn i'r mic. Sorry. Beth fi pop singer, fe? Ie. Alo, tymai. Alo. Right, go on, to. Pollock o ti'n gweud, fe? Ie, Pollock yn sefyll allan. O'n i ddim yn sylweddoli bod e mor gyflym. Fi'n gwybod oedd e'n chwaraewr da, a bod e'n o hyd yn y man iawn, a mae hwnna'n bwysig gyda'r rengol. Ond o'n i'n meddwl iddi, oedd e'n sefyll allan. Mae'n ganol bob dim, ydy o? Mae'n ganol bob dim. Ydy. O ti'n gweld unwaith oedd y bel wedi mynd, weithio, fodd ar ei gefn ar y llawr a un o chwaraewyr nhw ar ei ben o ac yn y blaen, felly... Ond o'n i licio ffordd oedd pob yn closio at ei gilydd a bacio fel lan ar... A oedd e fel sef yn cael rhyw fath o pwynt i profi, almost had a point to prove, achos oedd pobl yn gweud, tymod, mae wedi cael quick rise i le ma fe, ond tymod, oedd e'n heiddi bod ar y canau heddi, oedd e'n dda iawn. Oedd e ddim, wel, y peth mwyaf pwysig, oedd e ddim yn edrych mas o le. Na, o gwbl. Mae'r taith llewod gynta, a dde'n disgwyl ffasau wedi mor brofiadol. A mae'r rheola o ran bon y scrum wedi newid. Dydy mewnwr ddim yn medru rhoi pwysau ar yr ei bwyth. Mae'r ei bwyth, mae'n gallu gwneud beth bynnag mae eisiau. Fi licio Henry Pollock, with Josh van der Fleer, a lot o gwaith galed, and Henry Pollock then, and chwarae pel. Unseen work. Wel, mae balance yn reng ôl. Mae options yn y reng ôl. A mae Pollock, Conan, Byrne, dwi'n meddwl Josh van der Fleer yn perfformiad mawr. Taclo, cario, stop y cais yn ysgol ymysmedol. So, game enfawr Josh van der Fleer. Oedd 6 o dechreuwyr di, fe 5 neu 6 oedd yn dechrau? Oedd 6 yn dechrau. 6 yn dechrau, 9 yn yr garfan gyferheddi. Garfan i gyd. Wel, o'n i'n meddwl bod Dan Sheehan yn arbennig fel capten. I gais gyntaf fo, sim lot o fachwyr efo'r donia yna allan i greu y cais. O'n i'n meddwl Joe McCarthy yn just gyson trwy'r gêm i gyd, wneud lot o waith da yn yr agwedd a tin. A wedyn, Josh van der Fleer a Henry Pollock, nhw yn sefyll allan i fi. Digon o chwaraeon ar eich cyfer chi dros yr wythnos nesaf fan hyn ar S4C. Uchafbwyntiau rali Acropolis Groeg, nos Lun. Mae'r diwrnod mawr wedi cyrraedd. Mae Menywod Cymru yn cychwyn ar daith Ewro 2025 yn erbyn Iseldiroedd dydd Sadwrn nesaf yn fyw i chi ar S4C. Mae'r daith yn parhau ac yn symud i Queensland a gêm yn erbyn y Reds, uchafbwyntiau o'r gêm am 9 o'r gloch. Wythnos i heno mi fydd y Llewod yn herio New South Wales Waratahs. Cofiwch am y Llew-Fod ar gael i wylio ac i wrando ar ôl pob gêm ar daith y Llewod ar gael ar Spotify, S4C Click, BBC iPlayer a YouTube S4C Chwaraeon. Right, nes i ofyn i'r tri ohonoch chi ddod mewn a darn o memorabilia neu meddwl am memorabilia. Mae Gareth Edwards, Syr Gareth Edwards, chi yw'r teacher's pet heddi, achos chi wedi dod a darn o memorabilia mewn i ni. Chi'ch dod jyst i meddwl am rhywbeth, chi? Chi ddim wedi dod â dim i chi? Na, ond diolch am ryndo na fi. Allwn ni weld beth i chi wedi dod mewn? Wel, oedd y bag eithon ni i fynd ar yr awyren. Ar 1971? Ie. Hwna di dyn nhw mewn ffasiwn ar, bags fel hyn, ydy? O, wel, fi'n falch i glywed ni. A beth fi'n cadw yna fe yw llyfrau. Pam o'n i ar y taith cyntaf yn 68 yn De Affrica, oedd ysgolion yn arfer dod i scrapbook i ni a wneud un lan a bydde pob un yn ei amser pan bydde nhw yn yr ardal yn mynd i'r ysgol a siarad gyda'r plant a bydde ni'n cael llyfrau sy'n allu di agor yn dangos am y daith ar gemau ni'n chwarae. O, mae hwn yn hyfryd. Ti'n edrych ar hwn lot wedyn? O, fi'n edrych yn y bob nawr cyman i jyst i ail cofio'r pleser ni wedi cael. Chi beth yn angofio
taith cyntaf. Chi beth yn anghofio unrhyw daith chi gyda'r llewod. So fi'n credu mae fe'n rhoi amser i ni edrych nôl a cael mwynhad mas o edrych. Hwna'n hyfryd. Sôn am De Affrica, taith diwetha y llewod, o'n i'n gweithio yno fe o ti'n rhan o'r garfan. Oedd hwnna'n brofiad gwbl wahanol, oedd e dim cefnogwyr o gwbl yn y stadiwm. Oedd e'n brofiad. Wel, fi dim yn memorabilia arbennig as Gareth, but fi... Bendant dim yn... Ti'n Covid mask. Bendant dim yn miso... Na, fi'n gwybod. Covid mask. Ond y beth sydd wedi bod yn braf gweld y môr o goch efe heddi ar y gêm na yn erbyn y Western Force. Mae'n jyst mor braf cael cefnogwyr nôl ar gyfer taith llewod. Wel, oedd y daith na, dwi'n meddwl pob yn gytun, doedd hi ddim yn daith. Oedd hi mwy fel bod ni wedi'n cael yn carcharu mewn gwesty, a ddim yn gweld neb arall ar wahân, felly oedd y prawd dipyn bach yn wahanol i ni. Ond oeddech chi'n gweld pa mor angenrheidiol ydy cael y dorf a cefnogwyr. A dyna oedd braf gweld heddiw. Nifer oedd yn y stadiwm yn gwylio'r gêm heddiw. Y môr o goch, efallai, gan i weld nhw'n cael rhywfaint mwy o ddylanwad ar y daith yma. Ie, oedd yn anodd yn dod, oedd yn anodd iawn. Reit, so ni'n gofyn i chi'ch doi un eitem falle sy'n agos at eich calon chi. Which items close to your heart, Alun Wyn? A Lions item. Mae tei llewod. Tei llewod. Yn pwysig i fi, cos y chwarae llewod, mae capiau nawr, o dim ond angen i fi, mae tei yn arbennig. Cos o'r tîm yn y byd, mae llewod, wel, yn y cap gyntaf, yn te, dim cap. So, yn pwysig i fi. Rhaid ni ofyn i ti wisgo'r tai tro nesaf ti'n dod mewn i'r llewod. Neu lle di ddod mewn hyd yn oed fel Robin, ti'n edrych fel bod ti'n mynd i fy mas o bryd o fwyd yn Santorini neu rhywbeth yn Digris Lynn. Na, dwi'n syth o'r gwyr o'r garfan. O, gwyr, ti'n frown, ti'n tan. Fi'n gael yn wyliau. Un item wrth o ti? Un item, budgie smugglers. Hello. Fi definitely ddim yn moyn i ti ddod mewn mewn budgie smugglers nesaf. Oherwydd... Mynd nawr. Da ni golli Alun Wyn. Ti'n golli pawb yn gwylio mynd? Oherwydd natur y daith, o'n i'n cael un ryddhad bob diwrnod. So beth cyntaf bora, cyn bod neb arall wedi codi. Ar y daith? Ar y daith yn De Affrica, oedden ni mewn y carchar yma, neu gwesty. O'n i'n am 5-6 wythnos. A yr un ryddhad o'n i'n gael, oedd mynd yn gynnar yn bora, cyn bod neb arall wedi codi. O'n i'n mynd i'r pwll tu allan, ac oedd hi'n oer. Ond oedden ni'n mwynhau, oedden ni jyst mynd nôl ymlaen yn y pwll. Jyst am ryw 4 awr i gymuned. Oedd jyst ddigon i jyst dod i fi nôl at fi hyn. Wyd o'n ddiolchgar am bethau. Ar y nodyn na, ni'n mynd i weid ta-ta. Na fe, rwy'ch chi gyd feddwl am gytre, Robin yn ei budgie smugglers yn Llew-Fod yn De Affrica. Boes, diolch yn fawr. Alun, mae Alun yn traumatised, Alun Wyn. Ddim yn siarad. Absolutely traumatised. Fi ddim yn siarad yn rhywbeth. Mae fe'n falch dwi ddim yn gwybod beth yw e'n Gymraeg. Ti'n Gareth. Diolch yn fawr am eich cwmni chi boes. Fi wedi joio fôr yma gyda chi. A mi fyddwn ni nôl gyda'r Llew-Fod dydd Mercher nesaf gyda Jamie Roberts a Ken Owens. Felly gobeithio gawn ni'ch cwmni chi. Pryd hynny.